Porphyre n'est-il pas aujourd'hui dans l'Empire? L'homme le plus parfait que nous puissions élire. Et si vous lui pouvez refuser votre amour, on verra du soleil mépriser le beau jour. Tout couvert de lauriers et tout brillant de gloire, Porphyre devant vous vient d'offrir sa victoire. Et mépriser l'honneur qu'on donne aux conquérants pour recevoir de vous de plus digne présent. Pour arriver au but qu'il a déterminé, des exploits glorieux dont il est couronné. Et vous faites en auteur, vous devez pour sa gloire, lui prêter ce concours au point de sa victoire. Et non pas par dédain comme vous avez fait, et dans lâche mépris changer en bon effet. Il est tout résolu d'aller donner sa vie au cruel ennemi qui tenait en partie. Je t'avouerai bien, sous les lois du secret, que dedans ce dessin, mon cœur eut du regret. Et contre ma raison, ma passion sans cesse me faisait voir Porphyre avec tant d'adresse que, sans l'aide du ciel, il aurait obtenu un empire en mon cœur, contraire à ma vertu. Mais ma raison, dès lors de mon cœur séparé, refusant son conseil, en fut désabusée. Et mon entendement, par un secours divin, dessus ma passion agit en souverain. De Porphyre et de Dieu connut la différence, de l'un par accident, de l'autre par l'essence. La logique jamais ne montra mieux honnête, par sa division, l'espèce comme elle est, que le divin rayon qui nous vient de la grâce fit connaître de Dieu la parfaite efficace. En vain, Porphyre, et vous voulez fléchir mon cœur, le Dieu qui m'a créé en sera seul vainqueur. Il sera seul l'objet où mon âme en la vie portera ses désirs sans se voir affaibli. Par ses charmes trompeurs qui couvrent ici-bas un poison dangereux dessous de beaux appâts. Quand je posséderai tous les biens de Porphyre, qu'il mettrait en mes mains les rênes de l'Empire. Mon esprit éclairé ne serait pas content si je n'avais un bien qui fût toujours constant. Et puisque nous savons, d'une claire science, que tout bien ici-bas subsiste en l'inconstance, que cette instruction nous soit donc un appui pour nous donner à Dieu et chercher tout en lui. Car pour cette raison que tu m'as présentée, c'est une illusion d'une très vaine idée. Vous n'avez pas toujours, dessus ce même point, règle vos passions avec tant de soin. Et dans notre entretien, il m'a dit autre chose. Il dit que, pour vous deux, il semblait que la nature n'avait formé qu'un cœur et que même aventure. Puisque de mon histoire, il te faut un tableau, tu apprendras de moi qu'au sortir du berceau. Mes parents décédés, on me conduit à Rome pour me faire enseigner par un très savant homme qui tenait de Platon ce rare sentiment que notre sexe a pris à former l'argument. La rhétorique alors faisait en cette école prononcer un oracle en sa moindre parole. Sa poésie aussi mettait en nos esprits un divin sentiment qui les rendait épris. De dépeindre aux héros, par son divin langage, de leur fait glorieux une parfaite image. La morale imprimée dans toutes les humeurs, la gloire que toujours produisent les bonnes mœurs. Des plus savants auteurs, on voyait la pensée. Chaque bonne action était récompensée. Porphyre, dans ce lieu, apprenez avec moi, tous deux sans le baptême et dans une autre loi. Son esprit et son corps montraient de la nature ce qu'elle a de plus beau dessus la créature, ce que j'estimais le plus. Un esprit généreux le rendait en vertu beaucoup officieux. Son entretien était si prudent et docile qu'il se faisait aimer à tous ceux de la ville. Mais cette perfection n'aurait eu le pouvoir de permettre à mon cœur de s'en apercevoir. Si son amour secret n'eût trouvé dans sa flamme la disposition pour émouvoir mon âme, mais aimé de lui, je permis à l'amour de faire de mon cœur quelque temps son séjour. Je sais que pour aimer, il faut savoir être aimé. Mais ces perfections enfin vous ont charmé, car l'amour ne peut rien dans un grand cœur sans eux, quoiqu'il ait un bandeau, pourtant il a des yeux. Hélas, en cette vie, mon âme, quelque temps se vit ensevelie. Au cœur de cet amant qui, par un doux effort, dans ce funeste écueil, me promettait un port. En effet, en amour, l'espoir vous fait un phare, qui vous promet un port, et ses portes vous égarent. Pour fuir le danger, mon affection me remporta en sa relation. De nos empressements, je n'en veux plus rien dire. Prenant congé de moi, Porphyre me fait une promesse, que, dessus son destin, je serai sa maîtresse, que pour me mériter, il allait au combat. Se rendre glorieux, ou bien par le trépas, sacrifier son sang afin qu'en cette vie, indigne de me voir, sa cendre ensevelie, lui donnera l'honneur de s'être offert pour moi. Ou, couvert de lauriers, faisant à tous la loi, il veut dedans ces lieux soumis à son empire, pour son plus digne choix, pouvoir un jour m'élire. M'opposant à sa mort, je dis qu'en ma faveur, il devait conserver sa vie et mon bonheur.
Je lui dis qu'il devait montrer à tout le monde que s'armer contre lui, c'est m'avoir pour seconde, que son sang épandu animerait le mien, qui serait un vainqueur en dangereux venin. Et je lui dis de plus, les dieux seront pour vous, ils vous conserveront pour être mon époux. Avec ce seul espoir, mon âme se console, et il me prie instamment de tenir ma parole. C'est la seule raison qu'il donne pour m'avoir. Ouais, elle se fonde assez bien. Elle a tout le pouvoir que l'on peut désirer. Oui, si dans un bas âge, on pouvait s'engager deux dans le mariage, mais ne pouvant alors faire une élection, je puis m'en dégager en l'âge de raison. Si la nature en nous règle nos actions, sur les propriétés des dispositions, la grâce dans mon cœur n'a pas moins d'efficace pour imprimer ses traits sur cette même place. Et surmonter l'assaut dont Porphyre aujourd'hui, d'un piège de surbonheur veut que je sois à lui. Il se sert d'un parent qui pour moi s'intéresse. Ils s'accordent de tous deux. Et par un coup d'adresse, me conduisent ici, au milieu de la cour, pour faire quelque temps dans ce lieu mon séjour, pour éblouir mes yeux des grâces de Porphyre, reçoivent de l'empereur afin de me séduire. Dans ma religion, en le faisant mon époux. Je veux ce qui vous plaît, mais encore un moment. Voici l'impératrice, ôtons-nous promptement. Je viens, comme un soleil, finissant ma carrière, rapporter à vos yeux l'éclat de ma lumière, avouer devant eux que dans tout l'univers, de tous les beaux objets que l'on voit découvert, je n'en reconnais point orné de votre grâce. Seigneur, c'est votre amour qui fait cet efficace, et je vous dis aussi que l'amour, en tout lieu, n'offre rien de parfait plus que vous à mes yeux. Mais un démon, jaloux de cette douce atteinte, m'outait incontinent pour une cruelle crainte, la gloire de souffrir pour un roi triomphant, et montrait à mes yeux mon cher et plus mourant. Rendons grâce au Dieu de m'avoir mise en main, la force et le pouvoir qui me font souverain. Oui, madame, c'est vous au milieu de l'armée qui souteniez mon bras et tendez ma pensée. Je dis tacitement à ce cœur amoureux, à l'aspect de ses traits, rends-toi bien généreux. Et posant mon bouclier, je prie pour ma défense, ces portraits que je tiens avec confiance. J'ai vu que les bras qui les a combattus n'est-ce que cet instrument de vos rares vertus. Est-ce non de valeur dedans cette victoire que pour vous admirer, au fond de votre gloire? Tous les lauriers cueillis au champ de nos combats doivent rendre l'hommage à vos divins appâts. Et je veux qu'aujourd'hui, dedans Alexandrie, tous nos rois prisonniers au péril de leur vie, dont le char triomphant vous rende les honneurs, que rendent les vaincus à ceux qui sont vainqueurs. Qu'autrement une hérole publie à l'assemblée que nous tenons de vue le bonheur de l'armée. Que l'on voit votre nom écrit dans le temple de Mars. Le grand prêtre, vêtu de ses cent ornements, n'attend que vous, Seigneur, pour faire sacrifice. La victime est choisie et tout vous est propice. En attendant que les dieux me donnent le moyen de leur sacrificier le dernier des chrétiens. Allons, madame, au temple offrir à tous nos dieux notre bras pour punir ces hommes odieux. Bah, souvenez-vous, Seigneur, que ce peuple est fidèle. Mais leur impiété est par trop criminelle. Mes offres, Seigneur, de l'encens à nos dieux. Je ne les nomme plus, ces hommes odieux. Espérez de changer cette secte insensée. Il n'en faut pas avoir seulement la pensée. À Rome, comme ici, ils vont toujours croissant. Et déjà, leur crédit partout est florissant. Ils craignent aussi peu la morte que la menace. On les y voit aller sans changer de couleur. Allons, allons aux dieux rendre un premier honneur. Je vous cherche partout pour vous entretenir. Dites encore mieux que c'est pour me ravir. Que vos civilités vous rendent agréable. Que vos perfections vous rendent adorable. L'entretien commande presque de tout le monde. Vos rares qualités vous rendent sans seconde. Je tiens la vérité dans mon cœur. Et mon entendement ne reçoit rien du tout qui ne soit très constant. Tous les volages ici courent toujours après. Mais le mensonge enfin les issue de trop près. Leur démonstration ne leur faisant point voir les traits des vérités dans ce divin miroir. Dans leur conclusion, ils errent à la close et connaissent très mal ce qui la tient en close. Où la doivent-ils voir? Je vous l'ai déjà dit. Qu'elle est dans le ciel? Qu'elle est en Jésus-Christ,
Il la verrait encore dans l'Écriture sainte. Sur toute créature, elle est assez empreinte. Oui, mais les accidents qui la font découvrir empêchent bien souvent qu'on en puisse jouir. Ils se trompent toujours dans leur connaissance et ne peuvent juger ce qu'en est que l'essence. D'où vous vient ce mépris que vous avez pour eux ? Du mépris que je fais d'un savoir orgueilleux. L'amour de Jésus-Christ, dessaillant ma paupière, me fait voir leurs erreurs par une vraie lumière. Sans vouloir me servir de visible objet, je découvre en mon Dieu tous leurs divers effets. Les connaissant en lui, et en lui seul, je les aime, et leur rend des amours qu'il leur donna lui-même. De ce parfait amour, je reçois en mon cœur, de sa haute vertu, une si grande ardeur, que je ne puis parler que de ma belle flamme, qui pourrait séparer mon corps d'avec mon âme. Madame, d'où vient donc cette fatale erreur, et que ce feu divin entreprend dans leur cœur, qui la devrait servir d'une pierre de touche, on les y voit beaucoup moins émus qu'une souche. Ainsi que le soleil éclaire également à l'aveugle aussi bien qu'il fait au clairvoyant, et l'aveugle pourtant, quelque beau temps qu'il fasse, de ses traits lumineux ne reçoit point de grâce. D'où même ce grand Dieu, qui lui dans notre cœur, nous montre bien à tous qu'il est le Créateur, mais lorsque de la foi une âme est dépourvue, la disposition manque lors à sa vue. Mesdames, dans le temple enfant, on vous attend. Des chrétiens, je viens de voir le sang, répandu sans pitié pour faire une victime, qui porte avec eux soit l'épuvant et le crime. On ne le voit pas que bourreau, on n'entend que des cris. La secte des chrétiens est dans un grand mépris. Et par quel ordre, enfin, fait-on la tragédie? N'y a-t-il pas moyen qu'on y remédie? C'est un ordre d'État, et l'empereur le veut. Oui, c'est une passion qui depuis longtemps l'émeut. La puissance des rois la rend si gélatine qu'à ne la suivre pas, on se met dans le crime. Avant que d'en juger, dites-moi franchement, quel crime ils ont commis pour souffrir ce tourment? Leur crime, madame, est d'être vrais chrétiens. Si c'est pour ce sujet, je baise leur lien. Tout ce sang épandu augmentera leur gloire, arrosant les lauriers promis à leur victoire. De ces braves chrétiens, je suis leur colonel. Madame, toute chrétienne passe pour criminelle. Résister à l'édit, c'est d'être téméraire. On n'a créé point d'honneur dans un pareil affaire. Dans la mort la plus cruelle, ils sont victorieux. Et la terre a su vaincre les cieux. Si dans ce combat, le vrai Dieu que j'adore sera mon protecteur, si son secours m'honore, nous verrons à nos pieds ce tyran confondu et ferons éclater une haute vertu. Les nains et les géants n'ont pas tant de puissance. Et votre sexe sans fin n'a jamais de constance. Vous le portez trop haut. Ceux qui vont à l'excès en descendront bientôt pour jamais sur le fait. À un état commun, réglez votre courage. À se précipiter, on perd le nom de sage. Votre sagesse ici n'a point de fondement pour soutenir l'auteur d'un si sentiment. Mon dessein est fondé sur la pierre solide et la seule vertu m'y servira de guide. Votre courage est grand, mais en si faible bras ne résiste pas aux douleurs du trépas. Mon bras, étant fondé sur la force divine et poussé de l'ardeur qui brûle ma poitrine, ne peut être vaincu. Madame, croyez-moi, cachez pour quelque temps l'ardeur de votre foi et ce feu divin caché dessus la cendre se pourrait conserver et après se répandre. Alors que l'empereur aura dedans le sang, assouvi sa ferreur sans percer votre flanc. À votre sexe, il faut que la douceur obtienne cet absolu pouvoir qui vous rend souveraine sur l'esprit de Porphyre et de tout l'accord. Il vient vous conjurer par son fidèle amour. Ne le découvrir pas que vous êtes chrétienne. Quelle lâcheté pareille à la sienne! Que je cache en mon cœur cet amour généreux? Que je fasse avorter un dessein glorieux? Porphyre a donc eu cette espérance vaine? Que croit-il obtenir si je suis souveraine? Moi, du déguisement? L'histoire de Corinne ne devrait pas, madame, agir ici en vain. Votre Dieu est esprit. Il vous suffit, madame, de révérer son nom et l'adorer dans l'âme. Dieu, qu'est-ce que j'entends, le permettez-vous bien? Que cette lâcheté fut dans un cœur chrétien? Et ne savez-vous pas qu'il dit en même terme? Qui veut venir à moi, qui suive d'un pied ferme le chemin que ma croix et mon sang ont marqué? Et celui qui sera une fois embarqué d'un si beau chemin ne tourne point arrière? Et le prix n'est jamais qu'au bout de la carrière? Toute cause ici-bas produit bien son effet. Voudriez-vous que l'amour y fût seul imparfait? Mais c'est vous qui le voulez, car l'amour de Porphyre ne peut sur votre esprit avoir aucune empire. Vous changez mon discours.
C'est de l'amour divin de qui je veux parler, et non pas de l'humain. Madame dit très bien. Elle envoie chaque jour des effets dangereux naître de cet amour. Mais vous devez, madame, en avoir pour vous-même. Cette ardeur de chrétien est de tout trop extrême. Votre illustre naissance en cette occasion, vous devez faire éviter la persécution. Très en dents du rang d'une grande princesse, l'ombre de vos aïeux pend en votre sagesse. Maintiendra la splendeur qu'il aura autrefois, si Porphyre aujourd'hui mérite votre choix. Ma vertu est, Corvin, si sévère à mon âme, que dedans un tel choix elle obtiendrait du blâme. Et le ciel, qui me fit un cœur de diamant, ne vous permettra pas d'y dépeindre un amant. Mes respects et mes soins, madame, auprès de vous, n'oserez espérer la qualité d'époux. Si votre ambition se fonde sur l'utile, Seigneur, tout contre-soin est beaucoup inutile. N'espérez rien de moi. Par un choix glorieux, j'ai formé un hymen avec le roi des cieux, et mon sang épandu accomplira la noce. Ah, dedans ce discours, je perds toute ma force. Ô erreur de chrétien, que tu causes de maux, que tu me vas coûter des pleurs et de travaux. Ces deux flèches, par vous poussées en mon âme, percent également. L'une choque ma flamme, et l'autre, en son dessein, me fait mourir en vous. De vos maux à venir, je sens déjà les coups. Répandez votre sang par les veines d'une autre, tout le mien est à vous, il vient de votre cœur. Le sacrifice ainsi ne sera point trompeur, et l'on n'ôtera point hors de mon corps, mon âme, puisqu'elle est toute en vous, où réside ma flamme. Conservez-la pour vous, princesse, mon bonheur, soyez à mon amour un temple de l'honneur. L'amour brûle en mon cœur d'une flamme si belle que j'ai juste raison de vous être infidèle. Jésus m'aime avant vous, il m'aime encore après. Mon être, tous mes biens ne sont que ses bienfaits. Madame, arrêtez-là ce merveilleux bienfait, car si de ce grand Dieu vous êtes en effet, je puis assez juger en voyant son ouvrage que je lui dois offrir mes vœux et mon hommage. Que j'aurais de plaisir si vous pouviez changer d'une religion qui vous met en danger. Vous dites que mon cœur est maître de votre âme, mon cœur est en Jésus. Suivez-y votre flamme. Ou si vous ne voulez vivre de sous sa loi, retirez-la, Seigneur, absolument de moi. Je veux suivre vos lois, mais je me désespère. De ce qu'à mon devoir est contraire. J'ignore votre Dieu, j'admire ses effets. On voudrait de bon cœur être de ses sujets. Mon adoration est un acte bien doux, et devant ses effets, je fléchis les genoux. Pensez-vous que je souffre une telle imposture? Porphyre, levez-vous, et ne présumez pas que mon cœur soit déçu par de si vains appâts. J'ai droit de me louer jusqu'ici de Porphyre, et n'en connaissons point dedans tout cet empire, dont la vraie vertu parut si hautement. Et j'y vois aujourd'hui tant de déguisements que vous connaissez mal l'esprit de Catherine. S'il se trompe, du moins, c'est à votre avantage. Il adore de Dieu la plus parfaite image. Voudrez-vous, ma cousine, épouser son parti? Mais non, je n'ai pas encore l'esprit si perverti. J'excuse toutefois l'action qu'il a faite. Moi, j'en suis aujourd'hui toute mal satisfaite. Je vous laisse, Porphyre, et vais me préparer à recevoir la mort dont on veut m'étonner. Mort que tu es fort. La générosité n'est point sa puissance. Elle a fait avec vous une étroite alliance. Vous auriez plus d'honneur qu'on voit que votre bras au bord de laurier, que vous mettre au trépas. Juste Dieu, ma princesse est donc inaccessible. Se déclarant chrétien, elle fait son possible ne vouloir changer de résolution. Mais son tempérament obtient sur sa raison, depuis quelques moments, une pensée si contraire, qu'on peut facilement de premier la distraire. Je vais de votre part encore solliciter. Peut-être en ce moment, elle aurait pu changer. Peut-être l'avenir quand tu vois l'occurrence. Comme oracle divin, tu peux bien de mon sort découvrir le naufrage et me montrer le port. Le songe le plus obscur est pour toi un emblème qui nous dépeint la mort sur un visage blême. Le songe tient toujours de ce tempérament. La nuit comme le jour, elle en fait jugement. Des belles actions que, pendant la journée, avec quelques desseins, il a déterminées. Je crois de celle-ci votre humeur animée.
Et votre songe vient de la guerre passée et de ses embarrassements pour punir les mutins qui voulaient sous vos lois se rendre souverains. Non, ce songe d'ailleurs prend bien son origine. C'est la précaution de la bonté divine. Étant le lieutenant de nos dieux ici-bas, le dieu me commande ainsi de donner le trépas aux enfants chrétiens qui, par outrecuidance, enseignent hautement une fausse science. Ah, Seigneur, vos bontés s'opéreront sans doute, et votre seul vouloir les peut mettre en déroute. Les condamner sitôt, c'est ôter le loisir de voir les deux parties et de pouvoir choisir. À mes lois, l'équité ne règle jamais rien. Je considère en Dieu et commande en humain. De ces êtres divers, mon esprit participe. Comme Dieu, je connais le fait de son principe. Les femmes et enfants doivent bien être exemptes de répondre sitôt à vos commandements, car leur élection n'a jamais d'habitude que le temps à la fin ne détruise l'étude. S'ils pouvaient trouver un remède plus doux pour satisfaire aux dieux et à votre courroux, tous leurs cris aujourd'hui dans cette belle fête troubleront le plaisir que le public apprête. Vos belles qualités du corps et de l'âme, vous faites défier dedans ce lieu, madame. Seigneur, dedans l'état où ma raison m'a mise, je vous parlerai donc dans la même franchise. Je ne puis concevoir que le dessein d'un homme veuille abolir l'honneur du Fils de Dieu dans Rome. Et en cela, vous montrez avoir peu de lumière. De vos meilleurs sujets faisant un cimetière, de qui la mort sera fatale à votre état, car le ciel punira ce cruel attentat. Madame, vous parlez avec trop de licence, mais je pardonne en sexe, c'est à votre naissance. Ne regardez en moi d'autres conditions que le rang où je suis en ma religion. De quelque grand esprit dont vous soyez pourvu, l'erreur de vos chrétiens vous rempart trop ému. Quoi ? Si vos passions d'un dieu vous font le choix, Saturne ou Jupiter obtiendront votre voix ? Ce mouvement guerrier qui conduit votre bras, ce n'est pas un concours qui vous vienne de Mars. Son pouvoir limité n'accorde aucune grâce. N'apprendez-vous pas d'attirer ma disgrâce? Mais vos yeux, animés de votre vaine erreur, pénètrent malgré vous jusqu'à fond de mon cœur. La vérité, vous êtes un mystère odieux, et votre illusion vous éblouit les yeux. J'aime la vérité, et je la sais connaître. Si vous la connaissez, vous lui êtes donc un traître, car elle vous fait voir qu'il n'y a qu'un seul Dieu. Et c'est donc Jupiter qu'on adore en ce lieu. Un homme comme vous peut avoir la puissance de passer pour un dieu ? Quelle extrême ignorance ! Si vous continuez en cette extravagance, vous lasserez enfin toute ma patience. Madame se plaît fort dans le raisonnement. Ce n'est pas que ce soit là son vrai sentiment. C'est mon vrai sentiment. Vous vous trompez, Porphyre. Confessez Jésus-Christ, c'est ce que je désire. C'est trop vous abuser. Et sachez que mon âme porte des qualités qui m'ôteront ce blâme. La crainte m'ôterait ce dessein généreux, et je ferais pâlir le sang de mes aïeux. L'Égypte n'a point vu troubler sa renommée, par aucune action du sang de Ptolémée. Par moi, sa branche au tronc correspondra si bien, que j'aurai par moi-même un très ferme soutien. Une religion sortie de la lie, vu mes contrarières et conserver sa vie, si vous êtes le chef de ces esprits perdus, leurs projets ruineux seront mal défendus. Par ma précaution, j'éviterai ces charmes, en vue faisant passer promptement par les armes. Je veux, en attendant, dedans une prison, par un raisonnement, purger votre raison. Résolvez-vous, madame, à changer de pensée. Je sais ce que je dois à votre haute naissance, aux rares qualités que vous tenez des cieux, aux vertus qui vous sont des dons plus précieux. Et j'ai peine à souffrir de vous voir prisonnier. Mais l'empereur le veut. Il n'en veut pas à vous. Ce n'est qu'à votre Dieu. Ne me le soleil point. Je sais que l'empereur vient de vous présenter sa couronne et son cœur. Mais comme cet amour est enfant du caprice, c'est un piège de fleurs. Il fait un précipice qui perd les imprudents et fait bientôt savoir qu'on doit se maintenir au bon du devoir. Que le devoir, enfin, fait changer toute chose et rapporte toujours les faits à sa vraie cause. Cet avertissement, madame, fait juger que vous me connaissez pour un esprit léger.
Nullement, je vous crois très prudente et très sage, mais pour non point mentir, je vous vois dans un âge facile à décevoir par cette impression, qui flatte nos plaisirs et notre ambition. Madame, l'objet de son amour est les cieux pour empire, et c'est pour Dieu seul que sans cesse il soupire. Mais madame, aujourd'hui, l'empereur a dessein d'ôter absolument ce Dieu de votre sein. Il sait que votre esprit a beaucoup de lumière. Il veut par la raison vous gagner, tout entière. Après avoir vaincu par autrui votre erreur, il espère de vaincre aisément votre cœur. Dieu, par quelle raison pense-t-il me séduire? Mon cœur n'est pas à moi. Dieu seul peut le conduire. Mais encore, madame, il faut aller plus loin. Si l'empereur un jour abandonnait ce soin, que votre volonté ordonna cela sienne, et qu'il vous laisse vivre à la façon chrétienne, cet acte vous serait beaucoup avantageux. Vous pourrez recevoir son amour et ses vœux. Je ne suis pas d'humeur si forte et impérieuse qu'il faille me cacher une âme courageuse. Ne vous contraignez point, parlez-moi franchement, et je vous jure ici très solennellement que de tous vos intérêts, j'en veux faire les miens, et les embrasserai jusque dans vos liens, au moins si la vertu ne leur est pas contraire. Comme mon jugement me le peut faire croire, vous avez trop d'esprit pour ne connaître pas que l'offre qu'on vous fait est un mauvais départ, et que si l'empereur vous monte un courant, le même sort qu'il ôte est celui-là qu'il donne. Enfin, je vois assez dans votre sentiment que vous la regardez très indifféremment, mais je crains seulement qu'une amour violente ne se change bientôt en fureur insolente. Je crains que l'empereur, voyant trop de vertu, ne se voie à la fin sur le vice abattu, et qu'il ose attenter à vous faire une offense, qui détruirait de toute sa gloire et sa puissance. Madame, s'il me semble, il n'en est pas ainsi. On m'a dit que ma foi fait son plus grand souci. Voilà tout mon bonheur. C'est par là que j'espère de voir tout cet amour brûler dans sa colère, et qu'avec plaisir, ses yeux verront ma mort. Et s'il m'arrive un malheur plus fâcheux que la mort, madame, à vos genoux, j'implore du support. Oui, je vous le promets, et de plus, je vous jure que je m'opposerai aussitôt à cette injure, qu'il faudrait que ma mort prévienne ce malheur. Je vous dis encore plus, mais voici l'empereur. Je veux que devant vous, devant Porphyre et moi, Lucius la contraigne cette princesse à rejeter sa loi. Puisqu'à votre naissance et à votre mérite, je fais céder la loi que nos dieux ont prescrite de venger les enfants qui refusent d'offrir l'encens à leurs autels. Enfin, je fais pour vous plus que je n'ai dû faire, car vous m'avez haranguée d'une air si téméraire. Je veux que la raison remette vos esprits, que votre jugement soit dignement appris, et qu'il vous soit permis de dire en ma présence tout ce qui peut servir votre vaine créance. Vous, ne négligez point cette affaire importante. Je vous donne à convaincre une fille savante. Puisque vous le voulez, je vais vous obéir. N'appréhendez-vous pas de nous entretenir? Je ne crains point du tout. La majesté divine doit faire par ma voix prononcer sa doctrine. Eh bien, quels sont vos dieux? Répondez. Je connais qu'un dieu, auteur de toutes choses. Comment se pourrait-il qu'un seul puisse gouverner ces différents états sans se beaucoup peiner? Dans la distinction, on voit la providence agir très justement et avec puissance. Jupiter, dans les cieux, est le plus grand de tous, sans que de son pouvoir les autres soient jaloux. Neptune, sur la mer, commande par puissance. Les enfers à Pluton rendent obéissance. Cérès, pour nos moissons, nous fait jaunir nos blés. Et Bacchus, par le vin, nous rend tous animés. Mars, que nous révérons au métier de Bellone, par les armes soutient à nos royales couronnes. Esculape, en nos corps, maintient l'égalité, qui conserve le tout, chacune en leur degré. Pour notre Créateur, nous avons Prométhée, qui avec Dilimon copia son idée. Et tous les dieux, enfin, par leur divin pouvoir, nous portent à leur rendre un culte du devoir. Je connais tous ces dieux, et par leur origine, mais je n'y trouve point une essence divine. Je sais que Jupiter, que vous honorez tant, ôta par son adresse un royaume à Titan. Que Neptune et Pluton, qui furent ses deux frères, prirent ainsi que lui des titres téméraires. Que dans tous leurs états, ils se nommèrent dieux.
que l'on dit Jupiter le monarque des cieux. Ce qui ne doit tromper qu'une âme bien vulgaire, parce que son séjour était pour l'ordinaire. Dessus le mont Olympe, où tous les plus savants n'avaient pu deviner l'origine des vents. Je sais qu'il fut vaillant, qu'il fit mourir son père, qu'il fut fort et adroit, cruel et sanguinaire. Enfin, qu'il fut un homme, et eut pour ses aïeux Saturne et Caélus, mais plus habile qu'eux. Qu'il se rendit partout tellement redoutable qu'il méprisa les noms de juste et raisonnable. Qu'il rendit comme lui ses deux frères très puissants, et qu'il se fit présenter de l'encens. Son sépulcre se voit en l'île de Candie, où sa divinité finit avec sa vie. Mais il y a laissé en son plaie un autel qui le rendront toujours ici-bas immortel. Ses pouvoirs divisés en différents sujets sont toujours affaiblis et beaucoup moins parfaits. Tous ces dieux distingués par quelques différences nous font voir en quelqu'un plus ou moins de puissance. Cette imperfection ne saurait être en Dieu. Donc, que votre raison vous intruise en ce lieu, à la divinité, tout est indivisible. Son être et son essence est incompréhensible. Il n'a point de principe et n'aura point de fin. Il est auteur de tout et n'a rien fait en vain. Aristote, à sa mort, n'a-t-il pas dit tout haut qu'il était un seul Dieu, parfait et sans défaut? Platon, que vous croyez être un divin génie, n'a-t-il pas confessé tout le temps de sa vie? Enfin, vous le savez sans doute mieux que moi. Et si vous ne voulez démentir votre loi, vous direz hardiment à cette compagnie qu'il n'y a qu'un seul Dieu, de nature infinie. Pour moi, je le confesse, et je dis encore plus, que ce Dieu tout-puissant est père de Jésus. Je dis que Jésus-Christ est Dieu comme son père. Tout-puissant est tout bon, et vous le devez croire. Les livres que dans Rome on estime sacrés, où les Romains ont cru leur délit déclaré, ne sont-ils pas dictés d'un esprit prophétique? Le désavouerez-vous? On la révère à Rome. Elle dit clairement que Dieu sera fait homme, qu'il doit, pour réparer le péché des humains, soumettre à nos fardeaux et ses souveraines mains. Et vous savez aussi ce que fit Tiburtine, que les Tiburiens appelaient divine, lorsque votre César, auguste et glorieux, refusait les devoirs que l'on rendait aux dieux, et lorsque les Romains le pressaient davantage de se faire adorer, ce roi pieux et sage voulut auparavant demander conseil à celle qu'il croyait un esprit sans pareil, cette noble Sibylle à sa vertu fidèle, lui fit voir dedans l'air d'une vierge très belle, comme sur un autel tenant entre ses bras un enfant dont l'éclat illuminait ses draps. D'un esprit prophétique, elle lui fit connaître que, de cette pucelle, un enfant devait naître, qui serait le seigneur de la terre et des cieux, qui, même dans la mort, serait victorieux. Grâce à vos faveurs, grand Dieu mon Créateur, je connais aujourd'hui que vous êtes l'auteur des astres et des cieux, de la terre et de l'onde, qu'il n'est point d'autre Dieu pour gouverner le monde. J'adore vos grandeurs. Grand Dieu, pardonnez-moi. Et ne rejetez pas cet acte de ma foi. Vous voyez qu'elle est vive et qu'elle me prépare à souffrir pour sa gloire un traitement barbare. Vous, par qui j'ai connu ce souverain pouvoir, soutenez maintenant ce cœur à son devoir. À ma contrition, joignez votre suffrage et faites que Jésus reçoive mon hommage. J'agis en cette rencontre avec jugement pour fuir l'idolâtrie et prouver, si je puis, à toute ma patrie, que le Dieu des chrétiens est roi de l'univers, que lui seul nous départ des sceptres des fers, que Mars et Jupiter, Mercure et tous ces dieux ne font que décevoir notre esprit et nos yeux. Quel que soit ton dessein, tu procèdes très mal, et ce raisonnement te doit être fatal. Je dis la vérité sans crainte et sans finesse. Moi, je le crois aussi. Méchante charmeresse, ô Dieu, ô juste Dieu, où me dois-je porter? En vain ton œil trompeur me veut solliciter. Non, non de cet abus, je ne suis plus capable. Quoi? Répondre à mes yeux ton venin détestable? Seigneur, votre couleur est beaucoup violente. Ne vaudrait-il pas mieux ouïr cette charmante, lui donner audience et voir son discours, celui dont nous tenons la lumière et le jour. Si jamais votre esprit a eu quelque croyance à mon raisonnement ou à mon éloquence, en cette occasion je serai heureux si vous faisiez voir les vanités des dieux. Ô Dieu, je perds le sens. Ôtez-moi tout à l'heure ces quatre criminels. Que la trompeuse meure. Sortez-tu promptement, ou je vous ferai voir à quelle extrémité me met le désespoir.
Non, de même, liberté n'est point de souci. Adieu, modérez-vous, et songez que peut-être vous sentirez trop tard la main de votre maître. Je vous réponds de moi et de vous répondre encore de cette prisonnière. Mes pères, vous savez que l'Empire romain s'est toujours maintenu par le culte divin. Nous imposons des lois que l'on doit observer, et la justice en fait que nous devons garder au prix de notre honneur, au prix de notre vie, sans accepter aucun fond qu'elle soit suivie. Mon honneur partagé commande à ma raison de vous faire juger ce une trahison dont je dois accuser mon épouse Porphyre. Mais ce n'est pas pour lui que je parle, ô mes pères. Je veux votre présence à des plus grandes affaires. À mes yeux, aujourd'hui, elle a bien osé dire qu'elle m'a trompé en la fatale erreur et nommé Jésus-Christ son vrai libérateur. Je m'en remets à vue et vous serez ses juges, sans qu'elle trouve ailleurs ni support ni refuge. Parlez, qu'attendez-vous? La loi veut qu'on l'entende avant que la juger. La charge que j'exerce, madame, auprès de vous produit ma hardiesse. La conjuration que les soldats ont faite contre notre empereur, étiez-vous du projet? Il importe beaucoup que vous parliez à nu. Vous devez ce respect au substance d'un impu. Eh bien, puisqu'il le veut, mon âme tenue par être dans ce lieu innocente à la vue. Le sang de Catherine a crié dans la ville, confie à l'empereur une guerre civile. Et Magnus Antenier, qui était de son sang, avec ses soldats, tenait le premier rang. Tous les autres, piqués de ce cruel maître, jurent qu'ils vengeraient Catherine et Porphyre. Je n'ai point vu Magnus dans le soulèvement. La mort de la princesse a fait son sentiment. Et depuis, au palais, on m'a toujours gardé. Et Porphyre, on le sait bien, ne m'a point abordé. Et l'amour de d'un époux est si pur en mon âme que ma seule vertu a toujours fait sa flamme. Un Dieu seul, plus que lui, possède mon amour. Ma disposition est toute en ce discours. Mais, à son sentiment, c'est ce que fait mon crime. Mon crime est confessé. Voici votre victime. Je suis chrétien, enfin. Le reste est superflu. Pour me faire mourir, agissez là-dessus. Seigneur, cet examen marque son innocence. Pour sa religion, c'est une faible offense. Elle ne consent pas, Seigneur, à l'attentat. On ne peut condamner sans un crime d'État. C'est tout ce que l'on peut juger en sa personne. Sa conservation maintient votre couronne. Si la loi des Romains fait votre autorité, ma condamnation fera votre équité. Elle ordonne la mort aux chrétiens par justice. Le même jugement ordonne mon supplice. Et si le sang royal fait changer cet effet, celui de Catherine exigeait ce bienfait. On n'a point eu égard au rang de sa personne. Comme moi, elle était un brillant de courant. Et nous devons avoir toutes le même sort. Il est vrai, mes péchés me paraissent horribles. Mais si vous les jugez de toutes irrémissibles, avec quelle rigueur devez-vous condamner ceux à qui votre erreur vous fait abandonner? J'estime mes crimes dignes de 1000 morts. Seigneur, vous m'obligez d'y faire vos efforts. On n'y doit pas agir avec violence. Mais je ne saurais plus vivre sous sa puissance. Mais puisque ce censeur a fait son jugement, à quoi nous peut servir tant de retardement? Seigneur, nous vous quittons à présent notre office. Seigneur, souvenez-vous que dedans ce mépris, la justice bientôt verra votre débris. Je les prends à témoin, ces dieux de la justice, que de cette mort je ne fus jamais complice. Si vous devez juger son crime à la punir, Seigneur, c'est donc en vain qu'on nous en fait venir. Allons, c'est perdre temps puisque la chose est faite. Allons montrer à tous notre âme pure et nette. Cher ami, qu'est joui cet air mélodieux? Était-il une voix de la terre ou des cieux? Seigneur, il est certain, ce concert est des anges qui de nos criminels ont chanté les louanges. Et si nous en croyons, notre oreille et nos yeux, Catherine est puissante aujourd'hui dans les cieux.
D'abord que son esprit apparut chez les morts, les anges aussitôt en enlevaient son corps. Et le soleil couché est revenu de l'onde afin de découvrir cette merveille au monde. Mais dis-moi promptement, où est l'impératrice? Seigneur, elle a subi la rigueur de Sulpice. Je crois qu'elle n'est plus. Que je suis malheureux! Elle s'y préparait d'un air si généreux. Elle meurt, et pourquoi? Par votre jugement qu'elle a reçu, Seigneur, fort généreusement. Avant que de mourir, l'impératrice m'a commandé de porter cette bague à votre majesté et de vous témoigner qu'elle meurt sans tristesse et que votre repos croîtra son allégresse. Malheureux! À quel mot me suis-je abandonné? Oh Dieu, injuste Dieu, vu manquer de puissance, si vu ne la venger de ma cruelle offense! Apprends-moi promptement les mots qu'on me prépare. Magnus est-il encore quelqu'un qui se déclare? Seigneur, ce n'est pas là le coup le plus dangereux que l'Empire reçoit en ces jours malheureux. On a déprocédé vos gouverneurs et princes. Envoie des sénateurs gouverner vos provinces. Tous les impérateurs vont devant sa personne en portant de laurier chacun une couronne. On l'amène, en cise-le, dedans tous ses honneurs, avec les ornements qu'on donne aux empereurs. Et Magnus est allé lui rendre son hommage. Pour se venger, dit-il, Seigneur, de votre rage, il a redouté, et je crois fermement, qu'il vous voudra, Seigneur, sa vie chèrement. Ah! Si pour mon malheur il a d'intelligence avec ce tyran qui mord ma conscience, nous agirons en vain pour repousser ses culs et je crois que les dieux me persécutent. Allons sans plus tarder soutenir leur colère, de tous les biens, la mort m'est le plus salutaire. Thought I'd end off with Sean, but it wasn't a match. We wrote some songs about Ricky, now I listen and laugh. Even almost got married, and for Pete I'm so thankful. Wish I could say thank you to Malcolm, cause he was an angel. One taught me love, one taught me patience, and one taught me pain. Now I'm so amazing, I've loved and I've lost, but that's not what I see. Look what I got, look what you taught me, and for that I say thank you. Next, next, thank you. Next, next, thank you. Next, I'm so fucking grateful for my ex. Thank you. Next, next, thank you. Next, next, thank you. Next, I'm so fucking spend my time with my friends. I ain't worried about nothing. Plus I met someone else. We having better discussions. I know they say I move on too fast, but this one gon' last. Cause her name is Aubrey, and I'm so good with that. She taught me love, she taught me patience, how she handles pain. That shit's amazing. I've loved and I've lost, but that's not what I see. Cause look what I found, ain't no need for searching. And for that I say thank you. Next, next, thank you. Next, next, thank you. Next, I'm so fucking grateful for my ex. Thank you. Next, next, thank you. Next, next, thank you. Next, I'm so fucking grateful for my ex. Thank you, next. Thank you, next. Thank you, next.